Nangni bagwi uansukdi. Mangnai, tma khainai, tamo road map. Kaje norokbo kok tisadi. Kashmirni je Article 370, 35A, salsa bai borok swbai ri mano. Hingkhai sorkar ichha khlai mano. Sixth Schedule amendment ni bagwi to thangnai 20 bosorni upore oro lorai wng tongo. Standing committee recommendation rikha, state government recommendation rikha, hingkhe boro kathai tong. Kaje norokbo jodi kubui kubui norokni thinangno, future no jodi norok kwrak khe naio, i bill i abo pass wngna twi, ebong abo jate dakti dakti no oro implement wngna twi chini ADC whole state ni overall development ni bagwi abo essential. Abo bebak saimano 1950 o chini deshni je constitution abo swnamjak phuru o North East ni Assam hasteo aphuru Assam undivided, Meghalaya tei Mizoram bo Assam bisingo. Aphuru o chini North East o ebong Tripura o bo aswk kwbang khaiwi Hindustan Pakistan wngmani ulo je refugee, oroni je demography, population ratio no aswk jora twi khaiwi je influence khaimaya kho. Kintu chini jara architect of the constitution borok wngkha, jebabe geopolitical development wng tongo, change wng tongo, North East o demography change wngnai, tai jara kubun borok phainai, aborok culturally, educationally, oroni jara indigenous people ba Adibasi borokni slai borok advanced, hinkhe borokni land aboni upore pressure khlainai. Land jodi thango, abo language, culture, heritage, tradition, livelihood, aro bebakni upore aboni pressure khlainai. Ongwi Sixth Schedule of the Constitution o provision oro khobjak kha. Kintu mul target tongkha land, abo jate alienation wngya twi. Tripura hasteo oro to demographical change wngkhano, abo sanani proyojon nangya. Oro bo chwng Ganamukti Porishod, aboni ulo Upojati Jubo Somiti bo chwngbo feel khlaikha, dabi khlaikha, Sixth Schedule aboni provision Tripura rajyo bo extend wngna nango. 1978 o Left Front government phaiwi 1979 o Tripura Tribal Area Autonomous District Council Bill pass wngkha Parliament o. 1982 o Seventh Schedule no rwgwi oro puila ADC chengkha, aboni ulo 85 o Sixth Schedule wngkha. Kintu Sixth Schedule ang je kokno samani, abo limited. 1992 jokhon Constitution ni 73rd, 74th amendment wngkha 1992 o, aphuru o three tier panchayat tai municipality rokno kwbangma power rikha. Power simiya, fund, 29 ta, 29 fund function functionaries. Jila Parishad ni Sabhadipati, Jila Parishad ni meeting asugwi, government ni prai bebak department, PWD, power, irrigation, education, sudu finance tei home, police tei ortho doptor bade prai department ni bini je decision making process o Sabhadipati ba Jila Parishad ni yago onek khomota tak phano borok enjoy khai tongo. Kintu jehetu ADC wngkha Sixth Schedule, o power devolution, fund devolution abo ADC o thangliya, chwng TTADC deprive wngkha. North East ni teibo je noita ADC borokbo deprive wngkha. Finance Commission hoite kono recommendation chwng rang manliya. Shoto shoto koti thangnai 25-30 bosoro abo shoto shoto ya, hajar hajar koti rang chwng ADC elakani, ADC amchaini borok chwng manliya. Ongoi 94-95 hoite Ganamukti Porishod chwng dabi tisakha Sixth Schedule no amendment khaidi. Karon abo land simiya, land, forest, revenue, aboni loge overall development ni bagwi hinkhe rang nango. ADC elaka bo city, town committee nango. Center o je government, tamo Congress government, age swkangni je BJP government, Atal Bihari Vajpayee, borok khnaliya. Lastly, 2015 ni March o chini Tripura Bidhan Sabha hoite bo, Assam hoite bo, oro democratic movement wngkha. Aboni pressure o Narendra Modi Prime Minister wngmani pore kaisa bill snamjakkha 2015 March o, Montri Sabha abono approve khaikha. Kintu tamni bagwi saimanya ang, kebo saimanaya, chwngbo saimanya kebo Uttor Purbancholni. 2015, 16, 18, bisi brwi o bill no fridge bisingo khitari tongkha. Thangnai 2019 ni February ni 6 tarik, 6 February 2019, jokhon first Modi government thangtwtwi, aphuru o puila Rajya Sabha tei 18 February o Lok Sabha o abono place khlaikha. Kintu kuno discussion wngliya. Ang aphuru member tongo Lok Sabha, bar bar sakha, abo chwng bebak naio, kebo abono oppose khaiya, pass khaidi, khailiya. Abono standing committee rohorkha. Standing committee abono examine khaiwi 5th March 2020, e bisini March 20, e 5th March place khaikha parliament. March o bo pass khai mankha, karon March ni 23rd jora Lok Sabha cholikha. Ichha khai khai Modi government jara thangnai Bidhan Sabha o modality committee, high power committee, jonojatini bagwi abo khainai je kok sago, ichha khlai khai thangnai March o o bill pass khai mankha, kintu khailiya. Siklai tongkha tai waisa. Tabuk corona virus wngwi ADC ni vote wng manliya thangnai April o. Buphuru wngnai saimanya, karon corona jebabe wngkha, buphuru thangnai abo saimanya chwng. Hinkhe phainai 14 September monsoon session chengnai. 1st October jora tabuk jora notification. Chwng Ganamukti Porishad chwng dabi khaio. Nwng BJP aswk jora jodi jonojatini bagwi norokni dorot tongkha hwnkhai, thangnai Bidhan Sabha je norok je kok rimani, ebong norokni je oro kwthalaijak khai norok je sorkar khaimani IPFT kubui kubui dophani bagwi je norokni commitment tongkha hwnkhai, hinkhe norokni Delhi sorkarno chap ridi. Tabok jodi bill pass khaimano September o, hinkhe aswk talbrwi talba chwng naisingkha, na da tai taltham naisingnano, karon delimitation khaina nangnai. Kwtal abo wngkhai to tai waisa abo seat bari khai delimitation ma khainai. Thik ase, 5 mas chwng naisingkha, tai 3 mas naisingano. Kintu aboni kok, khadumani kok, BJP to borok haino tatal bade, jumla bade BJP ni kono samung kwrwi, tini desh abono ekuluk tongo. Kintu IPFT kok thaisa phano borokni saban khnaya borokni. Kintu ADC elakao bahai khaiwi village committee seknai, phainai ADC ni vote no oroi poroi khai phan bai segwi nanai, aboni abo khai tongo. Ang koinai IPFT ni abo takhukrokno, he, norok netarok jephano uansuk mano, netarokni motlob tamo tongmano, kintu norok jara tini youth, bishesh khai youth IPFT, borokni je student organization tamo Atisa de? Atisa. Atisa. Ang borok thani ang koinai. Kisa bwskang nahardi. Karon norokni leader ni future kwrwi, kintu norokni future tongo. Tamo wngnai? Tabuk bumung paltokjaknai abo bai borok ari norok Tipraland ni bagwi andolon khlaikha rajyo. Tabuk ADC power bo kwrwi bumung kaisa rwnai. Bumung bai de nini abo wngnai? Sara desho tabuk chakri kwrwi, bakri kwrwi, je BJP sorkar, Mebar Kumar Jamatia ni Forest Department prai 1000 borok langkha JICA project o, tini borok mangni bo kwrwi. Corona rog mukabela khainani bagwi doctor twlangjakha. Je jaga chwng prai 16-17 jona doctor, chini ST doctor bekar kwlai tongo, khoroktham simi najago. Nurse twlangjakya. Nurse 50 jona twlangkha, sat jona. He, sat jona. Tarpore abo department outsourcing wng thang tongo. Hinkhe nwng tabuk je ADC abo to bukcha, abono segwi nanani bagwi nwng abo khaio. Nini ADC jodi rang sok paiya, power phaiya, devolution wngya, twma wngnai? Kajei chini i takhuk bukhukrokno ang san naio je please be conscious. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kiching song kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai, o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Nangni bagwi uansukdi. Mangnai, tma khainai, tamo road map. Kaje norokbo kok tisadi. Kashmir ni je Article 370, 35A, salsa bai borok swbai ri mano. Hingkhai sorkari chaklai mano. Sixth Schedule ni amendment ni bagwi to thangnai 20 bosor ni upore oro lorai wng tongo. Standing committee recommendation rikha, state government recommendation rikha, hingkhe boro kasai tong. Kaje norokbo jodi kubui kubui norokni thinangno, future no jodi norok kwrak khe naio, i bill i abo pass wngna twi, ebong abo jate dakti dakti no oro implement wngna twi chini ADC whole state ni overall development ni bagwi abo essential. Abo bebak saimano 1950 o chini deshni je constitution abo swnamjak phuru o North East ni Assam hasteo aphuru Assam undivided, Meghalaya tei Mizoram bo Assam bisingo. Aphuru o chini North East o ebong Tripura o bo aswk kwbang khaiwi Hindustan Pakistan wngmani ulo je refugee oroni je demography, population ratio no aswk joratwi khaiwi je influence khaimaya kho. Kintu chini jara architect of the constitution borok nukha, jebabe geopolitical development wng tongo, change wng tongo, North East o demography change wngnai, tai jara kubun borok phainai, aborok culturally, educationally, oroni jara indigenous people ba Adivasi borokni slai borok advanced, hinkhe borokni land aboni upore pressure khlainai. Land jodi thango, abo language, culture, heritage, tradition, livelihood, aro bebakni upore aboni pressure khlainai. Ongwi Sixth Schedule of the Constitution o provision oro khobjak kha. Kintu mul target tongkha land, abo jate alienation wngya twi. Tripura hasteo oro to demographical change wngkhano, abo sanani proyojon nangya. Oro bo chwng Ganamukti Porishod, aboni ulo Upojati Jubo Somiti bo chwngbo feel khlaikha, dabi khlaikha, Sixth Schedule aboni provision Tripura rajyo bo extend wngna nango. 1978 o Left Front government phaiwi 1979 o Tripura Tribal Area Autonomous District Council Bill pass wngkha Parliament o. 1982 o Seventh Schedule no rwgwi oro puila ADC chengkha, aboni ulo 85 o Sixth Schedule wngkha. Kintu Sixth Schedule ang je kokno samani, abo limited. 1992 jokhon Constitution ni 73rd, 74th amendment wngkha 1992 o, aphuru o three tier panchayat tai municipality rokno kwbangma power rikha. Power simiya fund, 29 ta, 29 fund function functionaries. Jila Parishad ni sabhadipoti, Jila Parishad ni meeting asugwi government ni prai bebak department, PWD, power, irrigation, education, sudu finance tei home, police tei ortho doptor bade prai department ni bini je decision making process o sabhadipoti ba Jila Parishad ni yago onek khomota tak phano borok enjoy khai tongo. Kintu jehetu ADC wngkha Sixth Schedule, o power devolution, fund devolution abo ADC o thangliya, chwng TTADC deprived wngkha. North East ni teibo je noita ADC borokbo deprived wngkha. Finance Commission hoite kono recommendation chwng nang manliya. Shoto shoto koti thangnai 25-30 bosoro abo shoto shoto ya, hajar hajar koti rang chwng ADC elakani, ADC amchuni borok chwng manliya. Ongoi 94-95 hoite Ganamukti Porishod chwng dabi tisakha Sixth Schedule no amendment khaidi. Karon abo land simiya, land, forest, revenue, aboni loge overall development ni bagwi hinkhe rang nango. ADC elaka bo city, town committee nango. Center o je government, tamo Congress government, age swkangni je BJP government, Atal Bihari Vajpayee, borok khnaliya. Lastly, 2015 ni March o chini Tripura Bidhan Sabha hoitebo, Assam hoitebo, oro democratic movement wngkha. Aboni pressure o Narendra Modi Prime Minister wngmani pore kaisa bill snamjakkha 2015 March o, Montri Sabha abono approve khaikha. Kintu tamni bagwi saimanya ang, kebo saimanya, chwngbo saimanya kebo Uttor Purbancholni. 2015, 16, 18, bisi brwi o bill no fridge bisingo khitari tongkha. Thangnai 2019 ni February ni 6 tarik, 6 February 2019, jokhon first Modi government thangtwtwi, aphuru o puila Rajya Sabha tei 18 February o Lok Sabha o abono place khlaikha. Kintu kuno discussion wngliya. Ang aphuru member tongo Lok Sabha, bar bar sakha, abo chwng bebak naio, kebo abono oppose khaiya, pass khaidi, khailiya. Abono standing committee rohorkha. Standing committee abono examine khaiwi 5th March 2020, e bisini March 20, e 5th March place khaikha parliament. March o bo pass khai mankha, karon March ni 23rd jora Lok Sabha cholikha. Ichha khai khai Modi government jara thangnai Bidhan Sabha o modality committee, high power committee, jonojatini bagwi abo khainai je kok sago, ichha khlai khai thangnai March o o bill pass khai mankha, kintu khailiya. Siklai tongkha tai waisa. Tabuk corona virus wngwi ADC ni vote wng manliya thangnai April o. Buphuru wngnai saimanya, karon corona jebabe wngkha, buphuru thangnai abo saimanya chwng. Hinkhe phainai 14 September monsoon session chengnai. 1st October jora tabuk ja notification. Chwng Ganamukti Porishod chwng dabi khaio. Nwng BJP aswk jora jodi jonojatini bagwi norokni dorot tongkha hwnkhai, thangnai Bidhan Sabha je norok je kok rimani, ebong norokni je oro kwthalaijak khai norok je sorkar khaimani IPFT kubui kubui dophani bagwi je norokni commitment tongkha hwnkhai, hinkhe norokni Delhi sorkarno chap ridi. Tabuk jodi bill pass khaimano September o, hinkhe aswk talbrwi talba chwng naisingkha, no to tai taltham naisingnano, karon delimitation khaina nangnai. Kwtal abo wngkhai to tai waisa abo seat bari khai delimitation ma khainai. Thik ase, 5 mas chwng naisingkha, tai 3 mas naisingano. Kintu aboni kok, khadumani kok, BJP to borok haino tatal bade, jumla bade BJP ni kono samung kwrwi, tini desh abono ekuluk tongo. Kintu IPFT kok thaisa phano borokni saban khnaya borokni. Kintu ADC elakao bahai khaiwi village committee seknai, phainai ADC ni vote no oroi poroi khai phan bai segwi nanai, aboni abo khai tongo. Ang koinai IPFT ni abo takhukrokno, he, norok netarok jephano uansuk mano, netarokni motlob tamo tong mano, kintu norok jara tini youth, bishesh khai youth IPFT, borokni je student organization tamo Atisa de? Atisa. Ang borok thani ang koinai. Kisa bwskang nahardi. Karon norokni leader ni future kwrwi, kintu norokni future tongo. Tamo wngnai? Tabuk bumung paltokjaknai abo bai borok ari norok Tipraland ni bagwi andolon khlaikha rajyo. Tabuk ADC power bo kwrwi bumung kaisa rwnai. Bumung bai de nini abo wngnai? Sara desho tabuk chakri kwrwi, bakri kwrwi, je BJP sorkar, Mevar Kumar Jamatia ni Forest Department prai 1000 borok langkha JICA project o, chini borok mangnwi bo kwrwi. Corona rog mukabela khainani bagwi doctor twlangjakha. Je jaga chwng prai 16-17 jona doctor, chini ST doctor bekar kwlai tongo, khoroktham simi najago. Nurse twlangjakya. Sat jona. Tarpore abo department outsourcing wng thang tongo. Hinkhe nwng tabuk je ADC abo to bukcha, abono segwi nanani bagwi nwng abo khaio. Nini ADC jodi rang sok paiya, power phaiya, devolution wngya, twma wngnai? Kajei chini i takhuk bukhukrokno ang san naio je please be conscious. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kiching song kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisik nwi ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisik thamo no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi hapangni stipend baino course khlai manbainai. Gothomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramot Road, Mahalakshmipuram Layout, Bengaluru. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. The future is all about change, evolution, innovation, invention, and leading that change is Next Digital, one of India's biggest digital distribution companies. Our digital cable, InDigital, brings you the best of television, delivering over 750 channels across 100 cities and towns. Powered by internet speeds up to 1000 Mbps. Next Digital, the only head-end in the sky service, connects India like never before, delivering information and entertainment via satellite to over 1500 cities and towns and growing, reaching out to millions of customers everywhere. For us, the next step in our digital evolution is here today. Next Digital. Entertaining you, empowering you on demand. Next Digital. Enjoy special offers on digital television and broadband. Call your digital cable operator now. A Hinduja Group company. Nangni bagwi uansukdi. Tma wngnai, tma khainai, tamo road map. Kaje norokbo kok tisadi. Kashmir ni je Article 370, 35A, salsa bai borok swbai ri mano. Hingkhai sorkar ichha khlai mano. Sixth Schedule ni amendment ni bagwi to thangnai 20 bosor ni upore oro lorai wng tongo. Standing Committee recommendation dikha, State Government recommendation dikha, khe boro kasai tong. Kaje norokbo jodi kubui kubui norokni thinangno, future no jodi norok kwrak khe naio, i bill i abo pass wngna twi, ebong abo jate dakti dakti no oro implement wngna twi chini ADC whole state ni overall development ni bagwi abo essential. Abo bebak saimano 1950 o chini deshni je constitution abo swnamjak phuru o North East ni Assam hasteo aphuru Assam undivided, Meghalaya tei Mizoram bo Assam bisingo. Aphuru o chini North East o ebong Tripura o bo aswk kwbang khaiwi Hindustan Pakistan wngmani ulo je refugee, oroni je demography, population ratio no aswk joratwi khaiwi je influence khaimaya kho. Kintu chini jara architect of the constitution borok nukha, jebabe geopolitical development wng tongo, change wng tongo, North East o demography change wngnai, tai jara kubun borok phainai, aborok culturally, educationally, oroni jara indigenous people ba Adibasi borokni slai borok advanced, hinkhe borokni land aboni upore pressure khlainai. Land jodi thango, abo language, culture, heritage, tradition, livelihood, aro bebakni upore aboni pressure kwlai wngwi Sixth Schedule of the Constitution o provision oro khobjak kha. Kintu mul target tongkha land, abo jate alienation wngya twi. Tripura hasteo oro to demographical change wngkhano, abo sanani proyojon nangya. Oro bo chwng Ganamukti Porishod, aboni ulo Upojati Jubo Somiti bo chwngbo feel khlaikha, dabi khlaikha, Sixth Schedule aboni provision Tripura rajyo bo extend wngna nango. 1978 o Left Front government phaiwi 1979 o Tripura Tribal Area Autonomous District Council Bill pass wngkha Parliament o. 1982 o Seventh Schedule no rwgwi oro puila ADC chengkha, aboni ulo 85 o Sixth Schedule wngkha. Kintu Sixth Schedule ang je kokno samani, abo limited. 1992 jokhon Constitution ni 73rd, 74th amendment wngkha 1992 o, aphuru o three tier panchayat tai municipality rokno kwbangma power rikha. Power simiya fund, 29 ta, 29 fund function functionaries. Jela Parishad ni sabhadipoti, Jela Parishad ni meeting asugwi government ni prai bebak department, PWD, power, irrigation, education, sudu finance tei home, police tei ortho doptor bade prai department ni bini je decision making process o sabhadipoti ba Jela Parishad ni yago onek khomota tak phano borok enjoy khai tongo. Kintu jehetu ADC wngkha Sixth Schedule, o power devolution, fund devolution abo ADC o thangliya, chwng TTADC deprived wngkha. North East ni teibo je noita ADC borokbo deprived wngkha. Finance Commission hoite kono recommendation chwng rang manliya. Shoto shoto koti thangnai 25-30 bosoro abo shoto shoto ya, hajar hajar koti rang chwng ADC elakani, ADC amchaini borok chwng manliya. Ongoi 94-95 hoite Ganamukti Porishod chwng dabi tisakha Sixth Schedule no amendment khaidi. Karon abo land simiya, land, forest, revenue, aboni loge overall development ni bagwi hinkhe rang nango. ADC elaka bo city, town committee nango. Center o je government, tamo Congress government, age swkangni je BJP government, Atal Bihari Vajpayee, borok khnaliya. Lastly, 2015 ni March o chini Tripura Bidhan Sabha hoite bo, Assam hoite bo, oro democratic movement wngkha. Aboni pressure o Narendra Modi Prime Minister wngmani pore kaisa bill snamjak kha 2015 March o, Montri Sabha abono approve khaikha. Kintu tamni bagwi saimanya ang, Kebo saiman naiya, chwngbo saimanya kebo Uttor Purbancholni. 2015, 16, 18, bisi brwi o bill no fridge bisingo khitarwi tongkha. Thangnai 2019 ni February ni 6 tarik, 6 February 2019, jokhon first Modi government thangtwtwi, aphuru o puila Rajya Sabha tei 18 February o Lok Sabha o abono place khlaikha. Kintu kuno discussion wngliya. Ang aphuru member tongo Lok Sabha, bar bar sakha, abo chwng bebak naio, kebo abono oppose khaiya, pass khaidi, khailiya. Abono standing committee rohorkha. Standing committee abono examine khaiwi 5th March 2020, e bisini March 20, e 5th March place khaikha parliament. March o bo pass khai mankha, karon March ni 23rd jora Lok Sabha cholikha. Ichha khai khai Modi government jara thangnai Bidhan Sabha o modality committee, high power committee, jonojatini bagwi abo khainai je kok sago, ichha khlai khai thangnai March o o bill pass khai mankha, kintu khailiya. Siklai tongkha tai waisa. Tabuk corona virus wngwi ADC ni vote wng manliya thangnai April o. Buphuru wngnai saimanya, karon corona jebabe wngkha, buphuru thangnai abo saimanya chwng. Hinkhe phainai 14 September monsoon session chengnai. 1st October jora tabuk jora notification. Chwng Ganamukti Porishad chwng dabi khaio. Nwng BJP aswk jora jodi jonojatini bagwi norokni dorot tongkha wngkhai, thangnai Bidhan Sabha je norok je kok rimani, ebong norokni je oro kwthalaijak khai norok je sorkar khaimani IPFT kubui kubui dophani bagwi je norokni commitment tongkha wngkhai, hinkhe norokni Delhi sorkarno chap ridi. Tabuk jodi bill pass khaimano September o, hinkhe aswk talbrwi talba chwng naisingkha, nada tai taltham naisingnano, karon delimitation khaina nangnai. Kwtal abo wngkhai to tai waisa abo seat bari khai delimitation ma khainai. Thik ase, 5 mas chwng naisingkha, tai 3 mas naisingano. Kintu aboni kok, khadumani kok, BJP to borok haino tatal bade, jumla bade BJP ni kono samung kwrwi, tini desh abono eklop tongo. Kintu IPFT kok thaisa phano borokni saban khnaiya borokni. Kintu ADC elaka o bahai khaiwi village committee seknai, phainai ADC ni vote no oroi poroi khai phan bai segwi nanai, aboni abo khai tongo. Ang koinai IPFT ni abo takhukrokno, he, norok netarok jephano uansuk mano, netarokni motlob tamo tongmano, kintu norok jara tini youth, bishesh khai youth IPFT, borokni je student organization tamo Atisa de? Atisa. Ang borok thani ang koinai. Kisa bwskang nahardi. Karon norokni leader ni future kwrwi, kintu norokni future tongo. Tamo wngnai? Tabuk bumung paltokjaknai abo bai borok ari norok Tipraland ni bagwi andolon khlaikha rajyo. Tabuk ADC power bo kwrwi bumung kaisa rwnai. Bumung bai de nini abo wngnai? Sara desho tabuk chakri kwrwi, bakri kwrwi, je BJP sorkar, Mevar Kumar Jamatia ni Forest Department prai 1000 borok langkha JICA project o, chini borok mangnwi bo kwrwi. Corona rog mukabela khainani bagwi doctor twlangjakkha. Je jaga chwng prai 16-17 jona doctor, chini ST doctor bekar kwlai tongo, khoroktham simi najago. Nurse twlangjakya. Sat jona. Tarpore abo department outsourcing wng thang tongo. Hinkhe nwng tabuk je ADC abo to bukcha, abono segwi nanani bagwi nwng abo khaio. Nini ADC jodi rang sok paiya, power phaiya, devolution wngya, tma wngnai? Kajei chini i takhuk bukhukrokno ang sana naio je please be conscious.